Nauhap ding nei manin nauhap ding paipa ni inah Hangkapte, Lamniangte, Hangkapte, Lamniangte a pen Zam Khawl Lun. Liahkhupte, Mamante. Tung nai uh hia? Tung ta mai uh a tak ang pai ci. Khen Nuam Cing. Khen Nuam Cing. Liahkhup Nenem teng tung nai na. Tung maw, tung leng pai pau vo le no zong. A lai sai thum tak hi. Jacob hi ei tuang pai pen. Jacob Thang Muan Sang. Siate zong mai pai leu cin hehpihna tawh. A min Zam Khawl Lun maw? Lian Nuam Cing pen Zam Khawl Lun pen tak a mate. Khen Nuam Cing, Zam Khawl Lun, Jacob Thang Muan Sang maw? Thungetna nei pah ni. Halleluiah, Topa lungdam ung, tunin Jacob Zeisum te thupha ka pia hi. Nangman thupha hong piaksak na man na min kong phat hi. Cidamna ludamna piaksak inla, pumpi lungsim kha khangto in, nangmah hoihna mua, nangmah phatna mua, Topa Pasian, cidamna ludamna nei dingin Jesu min tawh thupha ka pia hi. A pumpi kha khangto inla, nute maipha mu, Pasian maipha mu hi ta hen. Na minthanna vangliatna tawh kalsuanpih ta in. Topa Pasian, lungdam ung, tunin ah Khawl Lun nangman thupha hong piaksak in, na hoihna tawh hong tuamsak in, Jesu min tawh thupha ka pia hi. Na minthanna vangliatna, vangliatna ding ta hen la. Topa Pasian, na pumpi lungsim a kha a khangto in, Topa, nangmah minthanna vangliatna a mu dingin thupha hong piaksak in. A lum a vot lakah Topa hong kepcingsak inla, na hoihna na phatna musak, nangman kalsuanpih ta in. Topa lungdam ung, Jesu min tawh thupha ka pia ngiat hi. Topa lungdam ung, tunin ah Khen Nuam Cing Jesu min tawh thupha ka pia hi. Nangman thupha hong piaksak na man na min kong phat hi. Na hoihna tawh tuam a, na phatna tawh tuam a, a pumpi lungsim kha khangto in ah, khan hoih khan pha khang a, Topa Pasian, na minthanna vangliatna na musak ding thu ka ngen hi. Nangman ompih ta inla, kalsuanpih in, na minthanna vangliatna musak in. A innkuan in Topa pen thupha ngah in ah, na minthanna vangliatna muh ding thupha piaksak ta in. Maw Topa Pasian, lungdam ung, tunin naupangte, naungekte Jesu min tawh na khut ah kong ap uh hi. A thumun nangman thupha hong piaksak ta in. Na minthanna vangliatna in zang ta in Topa. A pumpi lungsimte uh khangto in, nangmah maipha mu, mite maipha mu hisak ta in. Amaute hangin innkuan a nopna daihna om ta hen. Innkuan sung nopna tun ta uh hen Topa. Na minthanna vangliatna mu ta uh hen. Innkuan a Topa Pasian, nangmah hoihna mu semsem na hoihna hisak nadingin thupha nong piaksak dingin Jesu min tawh na khut sung kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei. Nong pai teitei uh, lungdam ei. Ding suak pah le lo. Sia Mung, ding suak pah le lo. Halleluiah. Tuni ciang dong Topa hong kepnate le tuni i hun bawlna hi ciang dong tonpih tua Kha Siangtho nasia teng khutbetna pahtawina pia dih ni guai. Amen. Topa in ah i sung lamah hong khangtosak in maw taw. I muh theih lohte kha lamah i khantoh mahmah i muh theih maw taw, khangthak tano tampi dena hong kiapte mahmah zong i muh manin ah lungdam hang. In ah Tuni hiah naupangte Children Church pai ma in ah, maw taw. Hiah ei pawl sung panin ah gupkhiatna a thak a a ngah ngiatte cipang nuam nga om ci ei tak ciangin ah, tuni in ah amau le amau kithei ngiat dei ciangin ah, tuate hong sam nuam hong kahto ziau vo leh. Khutbetna muak ziahziah lai ni, khutbet ziahziah lai ni. Eng pai vo, pai vo. Nga ka ci, khat, nih, thum, li, nga, guk maw. Hei le. Koi, koi hi lam mang pai phot vo. Sagih maw. Ka lai sai. Tuni in ah na min uh tawh, tua ciang no sungah bang kitelcianna thak ngah cih leh, mate, bang lungdam pen, bang lungdamna thu zakha, pomkha, nuntakpih cih, mate, tuni in na gen nop, na gen ngam ngiat nopna teng khempeuh tuni in ah hong pulak ziau un maw, na min uh tawh hong pulak khawm un maw. Kei ka min Sasan, ken i Jesu Honpa gumpa, Jesu Honpa tampa sang ka hih manin ka sih ciangin vantung gam tung ding cih ka kitel hi. Pasian mai-ah le note mai-ah teci kong pang hi. Kei ka min Dimnu, ken Jesu pen ka gumpa ka tanpa in sang ngiat in tua hangin kei ka sih ciang ka kha pen hell gamah pai nawn loin vantung gamah pai dingin kitel ngiat in. Kei ka min Hung Sen, youth camp ah ka pai lai-in piangthak ka hih manin ken Jesu gumpa tanpa sangta ka hih manin ka si zongin vantung gam tung ding cih note mai-ah le Pasian mai-ah teci hong pang ing, lungdam. Kei ka min pen Salun, Pasian in pen tulai kum 3 ma in ah ka nu mang sungah ken ka genna pen nu kei kum 12 ciang si ding hing ci gen. Ahi hangin Pasian in a tapa khat bek hong piak manin ka taksa pumpi si loin ka mawhna pumpi pen si-in ka kha pen si leng zong vantung gamah tung ding cih ka kitel hi. Tua pen Pasian mai le note mai-ah teci hong pang nuam ing, lungdam. Kei ka min Cing Lun, kei Topa Jesu Honpa le Gumpa ka sangin ka sih ciang vantung gamah ka tung ding hi. Kei ka min Muan Nu, kei Champion Youth Camp pana Jesu Honpa Gumpa sangin ka sih ciang vantung gam tung ka um hi. Mano Pasian mai le note mai-ah teci ka pang hi. Kei ka min Kim Kim, ken Champion Camp pan Jesu in kei tangah hong gumkhia hong tankhia cih kitelcian maw, tu pen i si leng zong vantung gam tung ding cih note mai le Pasian mai-ah teci kong pang hi. Tuni-a teci pang teng pen maw taw, pasal khong kihel khat in ka sak leh numei sinsen hi mawk ei guai. Tuni-a kipan a vantung gamah numei kibelap hi photphot ei. Pasalte ngaihsun ni. Amen. Khatvei nasiatakin khut bengin pahtawina pia lai ni. Topa minthanna vangliatna ngah, ukzawhna teng ngah ngiat ta hen. Lungdam mahmah ei, Topa thupha. Amen, amen, amen. Na na tuak kik vo leh. Lungdam huai ei maw taw guai. Nasia mahmah ei, nasia mahmah ei. Tu-in ah a kizom in ah Children Church te khahkhiatna nei ni in ah, Children Church a pai ding khempeuh naupangte hiah a mai-ah hong pai un la, ken thungetna nei in ah, hunte a banah paito hi ni. A mai-ah hong paito vo, mai-ah hong paito vo. Halleluiah. Nipi sial in ah hih dante om den ding i sak leh maw taw, om den thei ding mawkmawk i sak leh Pasian hehpihna lo tawh a piang thei lo hi. Tuni in ah cidamna hong pia, suahtakna hong pia, bitna, daihna hong pia Topa min phat hang. Hihte pen i mailamah tu laitakin khangno hi hangin ah i mamakai dingte, maw taw, i muansuante ahi hi. Vekin ah guai i khutte mawk koih lo in ah khutte zal in ah, no zong thupha na piaksak un la, ken a gingkhiatna khahkhiatna nei ning maw. Khai le guai, na mit si vo le. Topa Pasian, nangmah bawlsa ni thak ni-ah tu nipi in zong na tate hizah nangmah biakbuk sungah nong puak bek tham loin cidam ludamin Topa nong kimuh kiksak manin na min kong phat uh hi. Kal khat sung tawntung ei hong kepsak a nu le pate hangin ah zong lungdamna hong puak ung. Tuni-in na tate thupha hong piaksak inla, kal simin, nisim kal simin thupha nong piaksaknate hangin a nuntakna uh ah khangto ngiat uh henla, amaute theih loh kalin ah a pumpi lungsim a khate uh in ah Topa nangmah lunggulhsak ngiat den ta in, nangmah kepbitna ngahsak ngiat ta in, nangmah hopihna awnemte a neu a kipanin ah Topa zasak baih ngiat ta in. Tuni-in a sin ding, a zak ding, a muhna khempeuhte ah Topa nangmah deih, nangmah lungdampihna le nangmah thukimpihna omsak ta in. A kem a cing ding, a thuhilh ding, a lamlak ding sia siamahte tungah zong nangman Topa thupha hong piaksak ngiat ta in. Jesu min tawh na tate thupha pian ka khahkhia ngiat Topa Pasian aw. Amen. Khutbetna Topa tawh na ta khat vei nasia takin khahkhia lai ziahziah dih ni. Amen, amen. Nuam hang ei. Khai le luai. I hunte zop mai-in ah tuni-in ah i program sungah teci panna ki-at kha lo ahi ta zongin ah tuni pen Pasian hehpihna tawh lengla tampi hong om thei manin ah zong teci panna zong za ni. In ah, kei zong tu kal sung teng nu le pa hong paina teng tawh, maw taw, zin bangci dih a, ka vakpih kawikawina teng tawh kong kikhop theih loh hun zong kal nih kal thum hong om ta hi tak ciangin ah i kimuh loh bang hong sawt kik tawh kibang kei ing. No bel awlmawh hong sa khol kei nu cin a, kei bangin ah kong muh loh sawt hong sa ngiat ding ei guai. No nong phawk loh hang kong muh tak ciang maw ka cidam ngaungau hi ei. Amen. In ah, guai tuni angtang kisa ngiat hiam aw, tuni biakinn khawng i pai theih cih khawng maw taw. Hih banga America gam khawngah maw taw i ut ut a, mawtaw khawng hawl a, nek theih dawn theih i duhduh khawng ne a, a lum a vot khawng maw taw, i deihdeih bangin ah hih ziauziau thei cihte khawng maw taw. Damdam in ah i theih loh kalin ah kiphawk lo. Ahi zong tuate pen Topa hehpihna hi. Amen. In ah, Topa angtang lua ing, thupha nong piak manin ci-in ah maw taw, ei mahmah maw taw, i khut, ei awmte beng kheuhkheuh in ah, Topa tawh lungdam kohna khat, personal biakpiakna ci pasai pak nih ni in ah, Topa tawh lungdam ngiat ning, angtang ngiat ning ci ni maw. Topa, hong zui mai vo leh, Topa, angtang lua ing, nong it manin lungdam ing, nong piak thupha hangin nuam ngiat ing. Na gei-ate kiangah mi thupi khat tawh ka tutkhop khak lungdam ing na kici ziahziah vo, na kim na paam na nung na maite maw. Amen. Mi thupi hi ci. Mi kician hi ci. In ah, a thupi mahmah khat lai-ah kong nohset kal in ah na gim pen lungkahsak namtui zaw ci na kici lai dih vo. Amen. Halleluiah. I ei guai, tua ciang kei lungdam kohna khat hong gensak sai pak dih vo maw. Nung August kha ni 8 ni-in zong Topa in ah thupha hong piakna tawh ordination tu kum a February ni 8 ni-a hong piak uh ceremony hi a, Victory pawlpite in ah hong nei theisak in ah, tua sung, tua nung nipi ka, nung tu kha sung hi lai ahih manin ah maw. Tua tu kha ni 8 ni-in ah Victory pawlpi in ah ordination Reverend Za Piakna hong na nei thei in ah, tua limtakin na na sang thei ing. In pawlpi bup hong kisam hi napi in ah tua ni pen, ceremony pen Wednesday, Bodhahun ni zingsang ahih manin ah tamzaw na sem hong pai thei lo in, ahi zong pawlpi bup tang in ah, a San Lun le khangno nga khawng pai uh in ah lungdam mahmah ing. Amen. Khutbet nang piaksak vo. In tua banah nupite in zong nipi ni in ah maw taw, lungdamna thu hong puak in ah, hong tutpihnate hang ahi zongin a kuamah peuh thu nong etsakna, nong pahtawinate hangin ah tuni hih tangah hong pai thei pawlpi mite, neu pen pan lian pen tungah ahi zong, Facebook pan online pan ah lungdampihna thu hong puakte, hong hopihte khempeuh tua zong tuni in ah hiah media tungtawn pan ah lungdam mahmah ing cih tuni in ah a thakin ah hong pulak ing ei. Topa tungah lungdam nong kohpihna khatvei khutbet nang piaksak lai vo. Amen. Lungdam hang ei. In ah hunte a banah zom ni na, tena kong cihsa mah teci panna tuni in ah lengla sia nih na thum sung panin ah sam pah ni in ah, sap khat in ah hong sam dingin a banban in ah amaute in ah, bangci dih a, Mangten bel short speech in, ei pan bel short speech khong kici thei kha in maw. Ahi zongin amau in deih dandan ci ni na suahtak bangbang minute 5 tang gen peuh lel leu maw. Ci zong hi sam kei maw. A thu a cihna pong hi. In khai le guai tua hi leh a ban in ah tuni in ah teci panna hong neih thaksak ding ahi. Masa in ah Sia Cin mate, Sia Khoi Khan Cin in ah hong neihsak masa hen la a kizom in ah, Sia Thang Nun Mung ahi zongin maw. Hong tung ta hial leh. Hong tung nai hia Sia Nun Mung? Hong tung nai lo deuh ahi a le. Hong tung nai kei le Sia Khen Tawng in mate. Amau thum i sap hangin a nih om phat ei tak ciang amaute gen a kizom in ah, teci panna thuzaksakna, amau hun pia hi pha ni. Khutbetna tawh deihtakin nasia takin muak ni. Halleluiah. Tuni in ah Pasian thupha nakpi takin sang in ah, Pasian in ah kei nangawn hong it takpi a, note tenna, note pai masakna, hih a nuam penpen, i ut penpenna, hih USA leitangah July 17 ni in ah kei zong hong puak in ah, tuni in a banban ah kong pai kawikawi tak ciangin ah hih lai mun hong tung thei ka hih manin ah, tuni a, hih ciangciang hong puak i biak Pasian tungah lungdamna ko masa ing. Tua tak ciangin ah, hiah David Khaino hih tengah kong kithuahpih, hong kithuahpih hi zaw hi. Aman hong makaih in ah, kei Khristian ding teng, ka hun zat dan ding teng gelsakna ah, tuni in hih pawlpi siapa, senior pastor, Sia Mang tawh amah na na kithei ahi nam, kithei lo ahi nam hi in ah, hong ngetsak in ah, tua manin ah tuni in a hun hong om het lo pipi kawmkal mah ah hong pia tangtang na hih manun ah, hong ngetsakte hi ta leh, hong piate hi ta leh tungah lungdamna ko ing. Topan mimal khat kim thupha hong pia ciat ta hen. Kei pen, ka min Khoi Khan Cin hi in ah, ka tenna, ka khua, ka pianna Phunom hi. Tua tak ciangin ah, ka pawlpi EBC hi in, Lunmual ah sem ing, tu laitak Lunmual ah sem in ah, kum 21 sung tua kawm bu khat lakah bu khinkhian hi ing ei. Hi in ah, zi le ta, pa nih le tanu thum Topa hong piak, tua teng tawh tu laitak a om hi ung cih tua hong pulak nuam masa ing. Hi in ah, tuni in ka pulak nop, ka gen nop tampi om ahi zongin ah kigen khin man lo ding ahih manin, hih lai kong tun theih nading in ZCA, tua, ZCA pangkhawmte in conference a neih tak ciangin ah, pawlpi khat pan mi nih sam thei ding a cihna tawh Charlotte, Emmanuel pawlpi panin ah ko khuate, sanggampa Thang Za Suante nupa in hong vaihawmsak ci ni, itna tawh tua hong gensak tak ciangin ah tua khawsa hong pia in, hong kithawi pah teng tung lungdam lua, lungdam lua mahmah in ah, Pasian tungah lungdamna ko, tua tak ciang ki-ap kawmkawm in ah, hong lutsuak in, dena ka cih pak mah bangin ah July 17 ni hong tung thei in, nuamtakin ah conference te zong kah thei in ah, a banban nong pai in tun khuapi nga kong sikna hi in ah, kote pawl pen, dena ka cih mah bangin, thugen siam minthang khawng hong kicial hi masa sap lo ahih manin, thawlthawlna ah hong pia, itna tawh hong piate kiangah hong kilut vanvan ahih manin ah, tua, pawlpi ngana tuni hih lai munah hun tom hong zang thei ka hihna tua hong pulak nuam phapha ing. Tua tak ciang kei kong muhna ah, hih ka gen, ka paina tengteng ah ka gensa om mah bangin, no pen gam thupi penpen, gam lian penpen, i utna penpen, gam nuam penpen, bawngnawi le khuaizu luanna a cih zah khat in ah, bawngnawi duh lohna hiam, bawngnawi dawn in bang hong cici, khuaizu zong om takpi, tuate pen i gil sung khong zo lo, eite kine zo lo hi zaw. Tua munah Topa in note hong puak takpi a, hong puak mah bangin na ngaihsutna khempeuh ahi zongin, mate na itnate uh ahi zongin ah, nakpi takin lian a, gam lianpite, mi lianpite, Mangkangte ci a, i pulaklak a om mah bangin ah, i pi et ngeungau om mah bangin ah, ei tuni-in tua gam hong tensakte zong amau lungsim zahzah mah Topa in hong puasak hi cih pen teci pang ing. Topa minthang ta hen. Tua zahzah mahte Topa in na lungsim uh hong puasak hi. Tua ka cihnopna ah pen sia pen Kawlgam lam panin ah pai, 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 pai mate, tampi tak kipai. A hong pai lai ding zong tam, a paisa zong tam. Khuaiphul mahmah bangin ah a kuan tawh a ciah tawh hi zelzul. Tua pipi mah in ah note in cimtak het lo in ah, itna tawh sang diamdiam in, hunpi a ngah tawh, hih hunno a ngah tawh cih bangin ah om in ah, deidanna om het lo a, hih banga hun mahmah hi zongin ah mate, tua na piaknate uh. Tua tak ciangin ah, sia gen mahmah lehang, hih dan a pai cih khong zong a kimut pai lua zong hi lo in ah, note mah in ah itna mah tawh na piakkhiat uh, mate, piakkhiatna tuamtuam itna tawh na piakkhiatnate uh hangin ah, a diakdiakin ah Kawlgam ah no nong theihpih loh uh hangin, mi tampi pastor a zawngkhal mate, khuata sung khawng a om mi tampi takte inn le lo a neih lawh mi tampi tak om hi. Tua tak ciangin ah, tuhun pen ei lamah cycle, hih lamah mawtaw lo tawh na cih dan un ah, ei lamah pen motorcycle lo tawh kivaihawm thei nawn lo ahih manin ah tua ciangciang. Tua tak ciangin ah phone khawng ahi zongin ah neih loh phamawh cihna tawh in ah tuhun paizia tawh kizui in, note i, na nong nupite pau le mu khat mu nih ci nei mate, tua na panpihnate uh, itna na piakkhiatnate uh tawh pastor tampi tak, Pasian nasem tampi tak, na minamte uh tualniam munah om mi tampi takte kitawisang mahmah hi cih pen teci hong pang nuam ing. Topa'n tua thuphate mah a zomzom zo dingin ah thupha hong pia lai ta hen. Tua tak ciangin ah hun hong cing hathat mawk leh ken ka gen nop mahmah hang. Hi in, a nunung penpen ah tha i lak khawm mahmah ding Pasian kammal. Hih tengah thangah huai mahmah in ah, Johan a lian 2, a neu 1 le 2 nang sim pak leng. Ni nih khit ciangin Galilee gam Kana khua ah mopawi lawmvakna om a, Jesu nu zong tua lai-ah a om hi. Jesu le a nungzuite zong lawmvakna ah a sam uh hi. Hih tuni-in ah a kivaikha, a kihilh cih bang kei in ah tha la khawm leng, tua ken ka thangah mahmahna tua themkhat hong pulak nuam ing. Hih mopawi lawmvakna khawngah pen ei lam pha deuhdeuh khawngah nidang bangin ah Jesu sam cih teng thadah mate, zubel kigual teltal in kizanakin social peuh kibawl in ah, ko khua lam khawng bang, ko phunom lam khawng bang ka social-te uh cian thei, zai thei mahmah in ah, Kawlpau zui pong leng zai thei mahmah. Tua bang khawng in ah ki-om in ah, Jesu sam teng cih thadah mate tua bang in ah. Ahi zongin ah hih tengah mopawi lawmvakna Kana khua ate pen khapil mahmah in ah Jesu na sam citciat uh hi. Tua mah bangin ah tuni-in i pawi ahi zongin, i nuntakna ahi zongin, i bangkua vai, i pawlpi vai ahi zongin, i mimal vai ahi zongin ah Jesu a sam ngiat thei ding Topa mimal khat kim thupha hong pia ciat ta hen. Jesu i sap kei leh kisual sam thei ding hi. Tua ahih manin Jesu na sam uh ahih manin ah, tom gen leng a lenggahzu teng uh hong bei tak ciangin Mary zong na sam ahih manin, sawnsawn a maw, Mary zong na sam, a nu zong na sam. A nu bek na sam in Jesu na sam kei leh maphit bu ding hi. Tua ahih manin ah a nu na sam in Jesu te zong na sam in. Tua ahih manin ah piatana pi lianpi lenggahtui hong bei tak ciangin a koh ding Jesu nu in ah, Jesu pen a ta ahih hangin Pasian ahihna za a za na um ahih manin ah na lamdang bawl thei ding hi cihna tawh Jesu va ko ziau. Hei, hei, a lenggahtui bei ve aw, va ci khiankhian hi. Tua ahih manin tuni-in Jesu i sap nak leh amah hong huh tawm dingin a baihsa in om hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah i company sepna ah, i lokuanna, i singpuakna ah, ci ni, i paina ah, i sangkah, i laisimna ah, i kalsuanna, i paisuk, i paitohna khempeuh ah hih Kana khua mopawite mah bangin khapil in ah Jesu i nuntakna, Jesu tawh tonkhawm tawntung, Jesu tawh vaihawmkhawm tawntung thei dingin le i sap nak leh amah pen i nai i kiang mahmah ah hong huh tawm dingin a kiging dingin om hi. Jesu Kana khua mopawi lawmvaknate mah bangin ah Jesu a sam nuntakna ahi ngiat dingin ah Topa mimal khat kim thupha hong pia ciat ta hen. Ka lungdam mahmah hi. Halleluiah. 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 Kei kong din a nih veina nung nipi zong kikhawm in ah, tua pen hong kimeihset khin maw? Kong kimeihsetna ah na phawk ding uh a ka deih penpen bang hiam na phawk lai uh hiam? ZBCM te a lung, a Kawlgam a biakna sahang hum pinelka in valh tum ding, dawimangpa in valh tum ding ci-a a panpan laitak uh a, a haksat mahmah laitak a, biakna bia thei lo ding ci-a biakna makaite mah in a hekhek laitak a, a buai mahmah laitak uh a, a hukhepa laka khat a a pang hi. Sia Khen Tawng hi. MBCF tit cheuh tit khawn M73 tua hong vaihawmpih zong kei hi ing cih tua nong ciaptehsak dih uh maw? Tua pa hi ngei. Sia Khen Tawng hi ngei. Tuni in ah kong gen nop pen thu nih om hi. Tua pen tomkim tak hong gen ding hi. Khatna pen nunga kong gensa teci hong pang ning, hih lai kong tun theihna ka cih thu hi in ah, hih lai bangci banga hong tung thei ka hiam cih tua Lai Siangtho mun hong sim ning ei. Isaiah a lian 30 a neu 21. Taklam na kihei ciang uh ahi a, veilamah na kihei ciang uh ahi zongin, hih pen lampi hi, hih tawn un cihna aw, na nunglam pan un na bil un a za ding hi. Topa in a telsiam ding thupha hong piaksak ta hen. Hih lai kong tun theihna pen hiah, Muanthangte a thei zong om nu cin, Muanthang Zelkimte pen ka tapate le ka monu hi in ah, amau pen nau suak ding ka hih manun, August kha nau suak ding ka hih manun ah hong pai in ci-a, visa na lut in ci-a hong vaikhak e maw? Hong vaikhak in kei pen kha khat ma Zangkong a paisuk, Zangkong a pen zum nasep ding tam lua. Tua taka zum nasep dingte sem in ah tua banga om om. Tua cianga visa dinga laiten ding teng tenten in a om in ah, a tawpna pen US tanzungah pen ingthong suh sayan muyan tawh lut ding ci ai ve. A tua pen ken ingthong suh sayan muyan va pua lo citciat in a meihtu bek va pua citciat. A meihtu bek puak ai cianga laiteng ka hi hi ka hi uh le hi a meihtu bek tawh ruak le ngah loh ding theihsa pen dollar 160 a kipia ngiat hi in i ngah i ngah kei zongin 160 ka sup sangin a tua teng zang pin phel leng kiman zaw lo ding hiam? A tua ngah lo ding veve ci-in lut nuam lo e. Lut lo ding ci-in a ken hong sungphiat, lawmte tawh thu ngenngen in ah July kha 19 ni nitak lam nai 5 pawl a zum sunga thu ngen khawmkhawm in lut lo ding, sum nuam lo ci lawmte tawh. Tua cia lawmte in bang ciam cih leh, bang le bang le tuzan thu na ngen lai in hong ci. Tua leh thu ngen lai ding ka hih leh zing ciang zingsang breakfast ma in ah nunglam pana hih ka Lai Siangtho sim maw, hih lam tawn ding maw, lut ding maw, lut lo ding cih pen ka nunglam pan aw khat hong zasak in. Lut ding na cih leh ka nunglam pana breakfast nek ma in ah aw hong zasak o Topa ci-in tua pen ap in tua zan tawntung ap in ah kei zong i mu mel lo in zan khua tawn a thu ngenngen. Tua cia zingsang khuang vak in a lupna gei a khuk ding in ah thu ka nget leh, thu ka nget leh sabuai a ka phone ka koih pen tua pen hong ging lengleng e. Hong ging lengleng kua hi ding hiam ci-a ka ngaih leh, ken pen a min pen Kawlpi pana mi khat, galkapte zi khat kong tonpih tua a galkappa pen a min pen Khup Za Khai ai ve. Tua Khaipi in hong hopih hi inteh ci. Ci-in tua teng a zi teng pen ken legua va khai tua Zangkong a pai hi in ah tua ten lungdam ko dia hong hopih hi inteh ci-in. Khai na hia ka cih leh, hi kei ngei Muanthang hi ngei ci hia ka tapa US pana aw khat Pasian sawl tiuteu in kei ka khuk ginna ka nunglam pana phone khat hong ging in. Kareng kareng ci bang peuhmah dia ka cih leh, nang visa lut lo dia ci-a malangin lut, malangin lut, malangin lut ci mawk ai ve. Halleluiah. Tua pen ka nunglam pana aw khat hong ging in lut in ci hi ta ai ve. Kei ngaihsutna bel lut lo ding, ngah lo ding. Bang hang hiam cih leh ingthong suh sayan muyan om lo, ngah lo ding theihsa lut lo ding ci kai ve. Ai a thu nget cih taka ngen Topa aw na khempeuh nang a hih theih loh ding hun laitaka mite in hih theih loh ding a cih laitaka a hih thei pa Pasian a cih lai saksak maw? Tua pen hong tung lian in lut in malang lut in ci, ci ta. Tua cianga ken pen ei visa lut ni ngei ngah zo, ngah zo hi ta ai ve. Hebru a lian 11 a neu 1, upna i cih pen a kimu nai lo nate tunga lungkimna mate. Ngah zo hi lian ta ai ve, tua aw khat hong ging ta ai cia tua pen Pasian hong sawl nai ta. Tua cia visa lut o ci ta ai, tua cianga ko a zing cianga lut pah, a zing cianga ka va lut leh nang US pai lecin bang hih ding ci, ka tu min phuak ding ci pah. Tua cianga Nang bang sem nang ci, pastor ci. Tua cianga hih Kawlgam lamah na tate bangzah om ci, ka tate li om ci. Tua cianga lai a tuamtuam e, i buaih ngah teng tawh bang tawh kihih ngeingai inah, tua teng tawh pen amah mu in, tua cianga amah yes ci ziau lel a ve maw. Yes ci inah, na visa pen thai cianginah hong tho o ci in hua lamah koih pah. Kei kong lutpih pen tua ka monu i naunu a nungak ciuceu maw, melhoih siuseu khat hi in, hong kizem ceucau vial in, a tanzungte na muh ciang hih nu peuhmah hua lamah pai leh hoih kei khante ci dih ven, ngah lo e man maw, ngah lo in ken ngah ziau. Tua pen Topa pen i bawah maw, i nuntakna Topa pen dong takpi leng. Tua cianginah sipuai i lo ngana a semte na hi uh zongin, innkuan vai buaina tuamtuam a neite na hi uh zonginah, bangci sungphiat ding, bangci gel ding cih peuhmah a om cianginah Topa dong leng, aw khat Topa in i beh i phung tung pan ahi zong, i zi tung pan ahi zong, i tate tung pan ahi zonginah, aman i nunglam pana hong theisak e. Hong zasak, hih bang pen ahi lianlian ahi ve maw. Pasian kammal bang liana kei hih teng hong tung thei hing. Tua hi kei le pen visa zong a lut sawm vet lo hing. Pasian aw ka zak tak cianga pen ngah zo hi zezen in, kei pen tanzung ka lut ma pen a ngah zo a pai lenlen bek kai ve maw. Tua hi lianinah Pasian kammal i cih pen tua bangah i uptek ding hi cih thu, tua khat, nambat khatna kong gen nop hi. Tunah a nambat nihna ah hong hanthawn nuam ing. Upna dingkip maw, dingkip lo ei Khristiante cih hong hanthawn nuam ing. Tua pen bang hiam cih leh, John a lian 10 a neu 10na, dawimangpa pen a gu ding, gutapa pen a gu ding, a susia ding, a that ding bek a hong pai hi ci ahi ve maw. Tua cianginah Korintu nihna a lian 13 a neu 5na, note upna na kip uh hiam, na kip kei uh hiam, nomah le nomah kisittel un maw. Examine yourself maw, ei le ei kisittel ding. Note pen na sung uah Kha Siangtho om ahih teh no le no mihai bangah a kisittel thei lo na hih kei buang lawmlawm uh leh na kisittel un, upna dingkip maw, dingkip lo cih thu cih tua hong hanthawn nuam ing. Tua inah ko kiang Sawbawi Senah kamna uah Bansaga a kici khuasung thuthang khat maw, bang om hiam cih leh, thupi o hong that nuam hi ci ahi ve maw. Thupi o hong that nuam hi ci ahi. Thupi kei hong that nuam hi ci ahi ve. A tua hong that nuam khat pen thupi lo cih mawk pen hong that nak thah lo lo ding maw mate. Hong that nuam hi, hoih taka kigin ding hi ci loin, thupi khol kei hong that nuam hi cih mawk pen, dawimangpa pen tua banga hong pang den ahi ve le. Dawimangpa pen thupi kei hong that nuam hi ci mawkmawk lecin hong nak thah ding ahi ve maw. Na upna zong hong phuk pai ding ahi ve maw. Dawimangpa hong sawn pai ding ahi ve. Nang na upna phelphal bang hong sawn pai lel ding ahi ve. Dawimangpa hong sawn pai ding ahih cianginah, dawimangpa hong that nuam ding ahih cianginah, thupi ngaihsut dingin i kidal kul e maw. I kidal nading galvan i hih kul hi. Tua ahih maninah dawimangpa hong zetnate, i tapidaw nuntakna hong bahsak nuam pen dawimangpa hi a, hong kilemsak lo nuam pen dawimangpa hi a, hong that nuam pen dawimangpa pen thupi o i cih mawk le pen bel hong nak thah lo ding ahi ve. Tua ciangah thupi lua hi dawimangpa hong bawlnate, nakpitak hong sual ahih teh zong deihtakah nakpitak a i kidal kul hi i cih kul e. Pasian gal hiam ah i thungetnate maw, upna lumte, upna kawnggakte, gak inah Efesa Lai Siangtho sungah a gen mah bangah maw, Kha Siangtho namsau, Kha Siangtho galvante tawh kituam a, dawimangpa pen thupi sa a maw, en i dal ding, tua hi kei le dawimangpa nong zo gawp ding hi. Tua ciah dawimangpa pen en kham inah Kha Siangtho kidalna mah tawh, tua lumte tawh kidal peuh leng pen dawimangpa pen en kham zo ding hang. Ahi zong dawimangpa pen bel en khat veivei, hih leitung pen dawimangpa gam hi in, en khat veivei dawimangpa pen thupi lo a i ngaihsut mawkmawk le nak thupi lua hong nak zawh lo ding ahih cianga, tua dawimangpa peuhmah pen thupi sim inah i do zawh nadinginah Pasian gal hiam, Kha Siangtho gal hiamte tawh kituam ni. Tua hi kei le pen i upna i dinkipna bang hi mawk ding hiam cih tua pen hoihtaka i theih ding cih ken hong gen nuam ing. Tua cianginah upna dinkipna pen dinkip tinten ding ahihna pen, lungkia lo a din ding ahihna pen khat hong genteh ning. Africa gama, Congo gama kumpipa tanu pen, amah pen a lawmnu pen minam dang a lakin kahbia hin, tua a ta uh pen hoih cih taka hoih ci e. A mel hoih lua, nungak mel hoih lua in, mihaute, tua khit tak ciangin a sitnite, siavuante, engineerte, mate tathite khempeuh inah, tua a tanu pen va hel den, va hel den e. A sun a zan a mi tam lo mah, mawtaw lah inn kim uh dim, a mi lah dim den ahih ciang a kumpipa pen buai gawp ta in, ka lawmnu hangin buai gawp ing, ka lawmnu pasal ding pen bel hih ci bangin thu ngaihsun ning ci ai ve. Thu ngaihsun in khatvei deihtaka limsuai siamte hi a, ohkhete maw, ohkhete suaisak in ah tua chetka puan golpi tungah maw, tua ohkhete suaisak in ah a inn deina uh pen tua tawh dei in ah a inn sung deina, a tanu pen hua lampanga lupna tunga, sofa tunga lumsak in, nang hih tunga na na lum dingin hih, tua cianga tua a ohkhe pen khak dengdang. A tua pen bel amah laipi tung, puansiapi tunga ahi ai ve maw. Tua pen en leng pen ohkhe tawh kibang. Tua a nungak, a tangval a hawh a hel tengin tua pen ohkhe mu, tua cianga tua a kumpipa in bang ciam cih leh, ka tanu tawh a kiteng ding penpen in hih lai-a ka inn deina a hua ohkhe pen deihtaka a ngai taktak na hi uh leh deihtaka hih teng pana tai veva din deihtaka na lu tawh phu dingin ah, tua phukham suk dingin ah, na phutkhap suk zawh uh leh a kiteng ding a phukham zo penpen ci. Tua banga thu khung mawk. Tua cianga va pai uh, a ta thi teng zong va pai, hih ohkhe phut vang ning ci. Mawk pen i lutang kitam di ven, hua nungak khat i ngahsan i lutang kitam kei le hoih zawn te ci, lungkia pawlkhat cia, a sitni pawlkhat cia, a doktha pawlkhat cia, a mipil pawlkhat cia, zuah zuah tua banga om. Tua cia a tawpna mi tangval kuama theih khol loh khat maw, va pai in ah tua a man en en a kumpipa i thu, a thukhun pen sim en en e, hua ohkhe phu dingin ci-in a man zong a ngaihsutsut cianga mi teng hua banga lungkia ci ahih ciangin ah, kei pen bel hua nu pen bel deih taktak, a mel hoih tak, deih taktak ka hih ciangin ah, ka sih le zong sih tak hi, a mel hoih lua ahih ciangin ah, ama hanga si hong cih ding uh phamawh lo, ken phamawh sa lo, hoih sa lua, ngai lua ka hih te ci. Ka lu a kitap le kitam hen, a kitap kei le la, hua kumpipa tanu tawh kiteng ding, okay, ci lian, sungphet chet bawl pah maw, upna ding kip, ngai taktak, it taktak i cih pen tua ai ve maw. Tua cia a man bang le bang le sih le sih, man le man ci deih taka kithawi in ah deih taka hua taka a ohkhe tai ve van deih ta phul le, amah pen bang kikhai a hia, puan kikhai na hi lel in hua ta kikhai phei le, lumna tunga tua a ngaihnu a na lum pingpeng bawhsuk pah, bawhsuk pah lian in ah, tua pen amah pen a kiteng hi pah hi. Tua hi cianga upna a tawp donga a len kipa sihtan pha a len tintente pen a tawpna a deih ngah hi. Tua mah bangin vantung gam i tut nading a, Jesu hang i tut nadingin ah, upna a tawp donga len kipa i kalsuan ding tua kisam hi. Topa in i tan ciat a ding thupha hong pia ta hen. Lungdam peuhmah ing ei. Tuate tuimui pau khat kong hop sawn nop maw. Sia Kap Mang pen cinana kong pai ma ka hopih leh, kei lupna tunga lum hi ve ngong ci e. Tua cia ken Zangkong a deih taka kiapin, nang US nong puak peuhmah leh, Sia Kap Mang ka tun khit a sawt lo a, a lem ni a pen, a lem ni cih cianga ei mawtaw tawh pai thei lo. A zong pai, hong vakpih ding om kei leh kipai thei lo cia, Sia Kap Mang ten ka hawh ni lian in ah, amah thu ngetsak dingin tua pen, amah a khut tunga khut nga dingin thu ngetsak dingin tua dam lian ding hi cia ken thu ngen kai ve. Tua hawh in ah nitak a pai in ah thu ngetsak takpi. Tua cianga ken pen a dam lian a, a tuat khin kai ve. Ama lampanga upna om peuhmah a dam lian na hi aw. Kei a cina hi nawn lo na cih dih lian tai ve. Ken Zangkong pana Sia Kap Mang pen a dam lian hi cia ka ngetsak nak le a dam lian ding cia ka hihsa ai ve maw. Tua in kong tun cil lama pen hawh in ah thu deih taka ngetsak maw. Thu ngetsak a nget tan. Tua cia amah zong kikhawm zauzau via le. Hong kikhawm zauzau via a dam nai ta ve maw, ka lungsim a ci le in. Tun pen dam zo ci peuh le a dam hi lel. Dawimangpa a kham khin maw. Dawimangpa bawlsiat hi lel hi ven. Khangno ci khat hi banga om niangnuang ding hi te hi lo e maw. Deih taka upna thahat thuciamna mu. Pasian bek en tawng tung hi lian ding. Tua bang kalsuan ding hi hang cih tua kong hop sawnna hi. Topa in i tan ciat a ding thupha hong pia hen. Mailam ah zong hoih taka kimu zel ding Topa in thupha hong pia ta hen. Lungdam peuhmah ei leh. Na siai, na siai mata guai. Ina, minute 5 i cih leh minute 5 lauthawng taka Sia Cin bang gen kei mawk nga na kik zen ngei. In, thugen thupi thei mahmah mataw. Kana mopawi thu ah Jesu nasepnate zong i nuntakna sungah Jesu i phawk dehna ding le Jesu mah mataw, i sap zel ding nuntakna thupi penpen hi cih hanthotna teci panna ang nei Sia Cin tungah hi zongin ah, khangnote a kipan upna lamsang bulphuh ngiat le, tanyung lutna zong mataw, ko zong nam tuamtuam na zang in ah, kibangbang in teh ci le amah a pen nam tuam pha deuh lai se hi. Amen. In, Khat veivei original lo tawh zong, copy tawh zong mataw, thupha kisang thei cih zong mate tuni a thak in ah. Sia Khen Tawng tung panin ah phawk hang, tua bek tham lo in ah, upna tawh mataw, na khempeuh i bawh siam ding thupi mate. Bawh khial leng bel inntek siate kibuai thei ding ahih ciangin ah, upna lamah i bawh siam ding in ah. Amen. In ah, thu teci panna le hanthawnna hong nei Sia Khen Tawng tungah lungdam hang. Siate zong mataw amau hong zin pak ahih manin ah, a ciah uh tak ciangin zong, Topa'n maipha tawh ciahsak ngiat ta hen. Angtang tak le lawp takin ah mataw, a maban uh ah Topa'n lawhcinna tawh na na muak ngiat ta hen aw. Amen. In, siate, nipi sial banga hih bang na leng lai neih theih, no bang na ci ngaihsut hiam? Ken dena ka ngaihsutna khat bang phawksak hiam cih leh, hun zang ding siate bek tham lo in ah, siate cing pang thei ding le hong kikhawm ding siate i neih pen ei a ding thupha khat hi. A hang na bang hiam cih leh, hiah Tulsa ei mi Zomi tampi tun theih nadingin ah, tuni in ah Pasian nasemte na na tung masa in ah, Sia Kam Mangte ahi zongin, hiah Sia, bangci dia, Sia Kham Note, Sia Khupte, Sia Ci Cinte a kipan, Sia Lian Note cih a kipan tua i senior pastor-te pen amau sangkah na na tung in ah, tua panin ah Topa'n thupha hong pian ei teng lawmtun hi hang. Tua mah bang tunin bang musak hiam cih leh, lengla sia hong puakpuak a hang pen i khat nih ciangin ah i gam panin ah Zomite nuamtaka hong zin theih nadinga lampi hong khungkhung khol hi ci mu ngiat ing ei. I thukim le khut beng dih ne guai. Amen. Hun khat tak ciangin ah i Zomite adingin ah lamkong hong kihong zihziah dinga, nuamtakin ah mataw, phimna khau bangin ah kizin ziahziah thei dinga, ni khat ni tak ciang khangnote hong pil hong siamin vanleng nangawn i kupai vanleng tawh Kawlgam a ciah zo dingte Topa in ah hong suaksak ding hi. I up ngam nak a le khut bengin ah Topa tungah pulak ziahziah in. Halleluiah. Amen. Amen. Na giate kiangah ken tua Sia Mung gen um ngiat ding hi na kici ngiat dih vo. Hong piang ding hi. Na tapa na tanu tungah hong piang ding hi na kici lai vo. Amen. Tuni-in ah i upna thupi hi. Halleluiah. Lungdam hang ei guai. Sia Mung tung nai hi a, Sia Thang Nun Mung hong tung kei mate. Nung nilai ni-in ah numei kikhopna zong a man a hon hong zang ahih manin ah lungdam mahmah hang ei. Tuni-in ah amah hong pai thei lo vat ahih manin ah, hong pai thei a le lah den ciang zasak kik un la. Khai le guai, tuni-in ah lungdam hang ei. Tuni-in ah i zak thuphate tuni-in ah piakkhiatna lamah paito leuleu ni. Tua kipanin ah piakkhiatna hun hisak ni. Amen. Tuni-in ah sumpi kaikhopna hong neisak ding ahi zongin ah, hong apsak dingin ah Sia Thang Boih a samto hi ni-in ah, tua khit tak ciangin ah pawlpi hun, pawlpi thuzaksakna tuamtuamte le church choir dongin ah mataw muakto hi ni-in ah, tua teng khempeuh khatvei khutbetna tawh muak ziahziah dih ni. Sumpiamna nei ni. Kong biak uh Topa Pasian, nang hong itin, tuni-in ah nangma mainuai-ah sawma khat nong piaksa thupha mah hong lui kik thei ka hih manin na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Topa, sum nei loin om thei ung, ahi zongin nasep nei loin hih America leitangah ka om tak uh ciangin, ka khiat ding uh Topa, sawma khatte om loin sumpite om lo ahih manin, vanglianpa Pasian, sumpite hong khiasak a, sawma khatte hong khiasak Topa, na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Hih sum le pai ka khiat theihna nangma thupha hi a, hih thupha a mangngilh lo thuzui mite ka hih nangun Kha Siangtho in Topa hong huh inla hong kem hong cing ta in. Tuni-in Topa Pasian, khutpham ahi zongin, citpiakna ahi zongin, mission sum ahi zongin, Topa Pasian, sawma khatte anpalte Topa Pasian kong piak kik uh tak ciangin, nangma sum ahih manin Topa nangma khut sungah kong ap uh hi. Hih hong piakkhiat theihna, hong luankhiat theihna nangma thupha hi a, mimal tungah Topa sep le bawlna panin hong luangkhia khut le bante mah in zong Jesu nangma min tawh thupha ngah ta hen. Aw nangma gamzaina suak henla, nangma nasepna ah lawhcinna, picinna, daupaina, nangma gualzawhna suak ngiat ta hen. Pa Pasian, hih nasepna hanga ka ngahna uh pan ahi zongin, aw Topa Pasian, pension pan ahi zongin, aw Topa Pasian, ka ngahna bangkim uh Topa, mihing in Topa kitheihpih khin loin ka ngahna uh pana ka ngah uh sumte kong khenkhiat tak uh ciangin, Topa Pasian, hih sum nangma kammal om bangin na lungsim omna, ka lungsim omna suak ngiat a, aw Topa Pasian, nangma biakinn siangtho zuana, nangma biakbukte kilamna, ka pumpi mahmah uh tawh nangma Kha Siangtho tenna biakinn a suahna sum le paite hong suak ngiat ta hen. Khamangthang tampi man henla, pawlpi kipumkhatna, pawlpi tampi Topa Pasian, nangma itna suah thahatna le, aw tulaitakin missionary-te a kipan ka khahkhiat uhte, hih sum tungtawn panin a luangkhiate in nangma gam le lei zaina suak ngiat dingin le, hih sawma khatte ahi zong, citpiak ahi zongin, mission sum ahi zongin, khutphamte a kipan Topa hih sawma khatte lungdam takin sihna pan tankhia kop Jesu min siangtho suangin na khut sungah kong ap uh hi, kote biak Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. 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 A ngaih zaw deuh in khatvei cihsak lai ni vo guai, Topa min phat khawm ni. Halleluiah. Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Tuni-in eite thahatna hi lo, Pasian hehpihna hangin ama maibuk zuan thei-in, ama mai zuanin, a biakinn zuan thei-in Topa in eite cidamna hong pia ahih manin tua Topa tungah lungdamna i ko masa hi. Thuzaksak ding a om ahih manin ah tuate zaksak nang nei ning. Lungdam mahmah hang ei, a masa in ah Pasian in i pawlpi thupha hong pia in ah, guai, no bangci dan in na mu hiam thei khang. Tuni bang i pawlpi a nau thum a ki-ap a khatveina hi leh kilawm mate. Na sia sang ei, Topa tungah lungdam hang. Tua ciangin ah teci pangte hang zong lungdam mahmah hang ei. Hihte pen Pasian in a pawlpi hong phungvuhna thupha hong piakna hi. Tukum diakdiak kei ngaihsutna ah i pawlpi pen Topa in thupha hong pia ngiat in ah, nipi simin a lamdang a lamdang kalsuanna, Topa hong tonpihna na tuat kha uh hiam? Mu to den ahih manin tua Topa tungah lungdam mahmah hang. Khai guai, Topa tung khutbet lungdamna khatvei pia ngeingai ni ni. Amen, amen, amen. Nung nipi in ah, Pa Thangte khawng lut in ah, ama kiangah zong ka na ci in ah, ko pawlpi nong teel sese nuam mahmah ngei ka cih leh, min zong sam mahmah hi ven ci bilbel. Tua ahih manin ah pawlpi om theih nading mun tampi om a, ahi zongin ah ei pawlpi ah i om khop liailiai pen Pasian in hong kepna hi mate. A mizol siam, ko pawlpi hong om in a ci siam zong om mel lo na piangin ah, Pasian in i pawlpi ah mi hong puakin, a pualam pan khanna ahi zongin ah, sunglam pan khanna ahi zongin Topa in hong pia den ahih manin ah tua Topa tungah a lamdang mahmah in ah i lungdamnate a pulak hi hang cih a tomin tuang zasak nuam ing ei. Tua ciangin ah a nihna ah Grace pawlpi a dingah i kamciam, nungah i kamciamte kei tungah kipia thei in ah, kipia khin dekdek ahih manin ah, kei tungah ahi zong, siate tungah ahi zong kipia thei hi cih zong kigen nuam hang. Tua ciangin ah i biakinn a dingin ah nasem khat in ah, kum khat aitang ding dollar 200 i cih kipia khin dekdek ahih manin ah, tua zong kum hong nai to, i theih loh kal kum bang bei to ding ahih manin ah, tua zong a kiphawk kiksak hi hang. Pia ding hi hang, biakinn lam khawm ding hi hang, Pasian na sem khawm ding hi hang. Tua ahih manin ah tua zong kitheisak hi hang ei. Tua mah bangin ah Pasian in i pawlpi thupha hong pia in ah, mite in khat le nih in hong zot mah bangin, i gensa mah bangin mun tuam gam tuam hih online pan hong zate ahi zongin ah, i lawm i gual i mel theihte ahi zong maw taw, hih US gam mun tuamtuam a om, hong zot nading sum le pai zong hamsa, a senpi lo om a leh i pawlpi in tavuan la ngiatin, i siate in va pui in, vanleng kisap leh vanleng tawh va pui in, mawtaw kisap leh mawtaw tawh va pui ahih manin ah, tuate a dingin ah i mel theih u le nau, eite hong lunggulh, eite tawh Pasian na sem khawm nuam, hih munah khut kilenna na sem khawm nuam om a leh siate upate tungah kizasak thei a, a mimal mahmah in zong siate tungah kizasak thei hi cih zong kizasak sawn hi hang ei. Khai le in ah tua banah zan nitakin pawlpite meeting a giat veina kinei in ah, tua a thu kikhensat pawlkhat i pawlpi theih tuak teng zasak ning. Khatna ah nungah hong pai Sia Dal No Dalah Mission i pawlpi in ah i khah, tua pa a dingin ah aman a a kisap hong ngetna tawh kizui in ah i pawlpi in ah bang le bang le ei mission, ei pawlpi a hi mawk ahih manin ah ci in ah, dollar 1000 tawh huh dingin kikhensat a, President pu in hong na piaksak dingin ah khensatna kinei hi. Tua ciangin ah Tulsa Zomi Directory, ZIOK te bawl, ei pawlpi in ah buza kila ahih manin ah tua pen bu khat ciang 15 in ah home sale kim ah hong kihawm ding a, inn khat inn khat ta i leisak dingin ah kithukim hi. Tua ciangin ah Malaysia ah, Malaysia ZBCM pawlpi in ah kipan pha in ah tua ten zong music sum ding kitangsapnate huhna ngetna tawh kizui in ah dollar 500 tawh huh ding hoih kisa a, sum kempu in ah a na khak dingin ah ki-ap hi. Tua ciangin ah a lina ah i biakinn kiak metna dingin ah kiak i met ciang hua a lui sungah hong pai ngei lo ten bel, hong pai ngei lo i om khak a le tel lo vat thei. Tua a lui sung tui sungah i pai ciang nuam lo i ciang a khedap ngawng tung kisam in ah i sum kempu Hau Thang in khedap ngawng a sang venvan hi tan thum hong pia ahih manin ah tua lungdamna khutbetna pia dih ni. Cih teng hi inteh, Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Choir sa dingte pai kawm vo le. Khangno lam pan thuzaksak ding, hong tung ding mai Nipi ni ciangin ah khangno lawmbawm a nih veina mah hong kikaikhawm ding hi cih tua nute pate na kiging ciat un cih tua hong zasak in ah, tua khit teh a lawphuai mahmah kum sim a i neih den Autumn Praise pen tua hong tung ding Sani ni kinei dingin ah, tua tengah nai 6 le lang kipan ding, hun hong letsak dingin ah, Pa Suan No, choir leader pa le Lia San Lun hi ding a, tua sungah a nasia mahmah maw music ahi zong, la lamah leitung bup Pa Pasian hong zatsak mite om ding hi. Tua pen nu le pate in tha pia ding hi hang, lasa ding, diakdiak in ah lasa dingte denteng gen dingin maw, tua mah in ah kum sim puan kibawl in ah, a khala tuamtuam, tukum pen puan kibawl lo, a hang pen i Zo puante i silh hun ding tawm ahih teh maw, tua Autumn Praise ah khangnote maw i vek a Zo puan tun zong a silh om maw, ya nih le thum om in ah, tua hong tung ding Sani ni teh hih Autumn Praise ah a kibang a Zo puan ei ut bangbang maw, ei ut bangbang Zo puan silh ding ci-in ah khangno makaite in hoihsa hi cih tua hoih i sak le silh ding maw, tua hi pah ei. Lasa dingte, mi khat lasakna, ZBCA khawmpi a om a kipat cil pan tua nungkum a ciang la kidem khempeuh tuate langsa ding hi, nasia peuhmah ding maw. Tua la pawl choir lo peuh mi thum lasakna, mi li lasakna, mi nih lasakna, mi khat lasakna in ah tua sungah kihel ding. Mi khat lasakna pen Tangkimpu Vannu, Siamsen Nuncing, Siamnu Kimkim Sanlun, Esa Lianboi le special a kingen ahi Nu Vungpi maw, Nu Vungpi. Tua tengin ah mi khat lasakna sa ding, mi nih Tungtung Nuamnuam, Lianpi Hoihnu, Sangte Sannu, Tangpite unau. Tua khit teh mi li lasakna Pa Khaipite a phuaih le Mawinute phuaih cih bang hi in ah, a hun tomno Pasian kammal tawh hi zong hanthawnna pia ding in ah Reverend Zen Khen Kap hi ding hi cih tua teng zasak ing, lungdam. Thahat i la hangin cih mah tawh gulphuh la hong sa ziahziah church choir sa khempeuh Topa'n thupha piaksak ta hen. Khatvei pahtawina khut beng in ah ngaihtak in ah pahtawina pia dih ni guai. Amen. Note hangin ah i pawlpi thupha ngah in i pawlpi nget lawmsak mahmah hi uh teh. Makai a kihel khempeuh tungah Topa'n thupha piaksak ta hen.